Senori itu emangnya sehingga dipanggilkan Senori paling konten iya kita senangnya ngobrol penelusuran ya aja ini yang tadi pagi aku ngobrol belum upload itu mana yang punya aku ini harus paham ya orang ini siapa kalau mau dulu ngupload maksudnya ngupload dulu ya takutnya kalau besok aku ngupload lagi ngomongnya itu gak sanggup nah itu yang mulai jam sekarang jam setengah 2 ya setengah 2 pagi tanggal 31 Oktober banyak truk orang yang melintas menuju ke Jakarta lintas Bojonegoro